cyfle arall. Yeah, we are. I ddangos I Rosyn I gynta, ynddo fe? Yeah, yeah. Ar ôl ennill dosbarth e. Cerdded yn dda. Wi'n gwybod, o'n i'n trafod yng Ngynharach yn siarad bod i'r breiniad Peter Hussey. Mae fe moyn rhywbeth sy'n symud. A symud yw na just ddim y drot. Mae rai bod nhw'n dangos bod y ceffil yn gallu cerdded. A David yn gwneud na'n dda gyda'i Ebol Roswen tenor. Wyt ti'n gweld weithiau bod yr ebolion neu'r adfeirch ebolesi yma yn... Falle wedi ymlacio erbyn yr ail dro iddyn nhw ddod, maen nhw wedi cyfarwyddo ar cilch. Mae'r yeah. broses wedi bod yn dy fe? Wedi bod yn y cilch wedi'n rhaid ti, maen nhw yn deall le maen nhw yn dy fe, a deall beth yw'r gwynebau hyn sy'n wrth ochr y cilch bod, bod dim danger na. Ti'n gwybod, a maen nhw'n dechrau, ti'n gallu gweld mae'r ffili fe, mae'r ebol hyn yn dechrau fel bod e'n mwynhau tymor bach mwy na'r tro cyntaf yn dy fe. Llai o gyffelau yn y cilch, mwy o le fydd yn dy fe. A cyfle arall hefyd i'r gynulleidfa sydd wedi ymgynnull i weld nhw eto, ond fe mae e'n fwy na dim ond cystadleuaeth, mae e'n arddangosfa. O, di wir, ie. A lle di fod yn siŵr bydd y milodd sy'n sy a diddordeb yn yr cystadleuaeth hyn ar adran cyr, bydd pob un yn barnu. Pob un yn barnu. Ond Peter Hussey i farnu e sy'n bwysig heddi yn y cystadleuaeth hyn. Yr ceffil blwydd gorau mas o'r y dosbarthu yr ebol a'r eboles. Pryd wyt ti'n beirniadu nesaf te? Wel, yn y wlad un, ond dim lot i weid fyna. Wi mas i Australia nawr yn... Mae ti'n gadw Nadolig, fydd e'n berffeth. Hyfryd. Ac yn beirniadu sawl cystadleuaeth fan ni? O dan gyfrwy fwyaf mas fyna, ie. Yeah. O dan gyfrwy, a wi'n edrych mlaen i ni. David Oliver yn cael gwresi drad fyna. Ie, yeah, wir. Yeah. David wedi just yn ôl o Australia, yn diwedd wedi bod mas yn neud rhywbeth ar y dyledu mas na. Yn ddiweddar. Fe dyledu gael job i bach, tymach o research rhywbeth. Ti'n credu, Helen? Ti'n lot mwy o ymchwil cynni fi'n credu. A dyma hi yr eboles o'r mennau curiosity. Felly tri yn y bencampwriaeth yma i Ferlod Cymreig Teip Cod yeah. dosbarth ebolion neu ebolesi adferch blwyddod. Jan Pius. Nag ym ynddrwg yn ni. Peter. Peter Hussey. Wrth i yn edrych yn fanwl ar y tri. Cyn codi het. Wrth gwrs i gofio nawr yn pan daeth Peter Hussey i'r cilch. Oedd e'n glir bod e'n moyn rhywbeth sy'n asymudiad. Ond eto, o rhaid bod y gair hyn quality o ddiaire. A yn gwybod ni o'r dechrau wedyn ni bod David yn saff iawn yma. Ond gewn ni weld. Gewn ni weld. A gra'n dar mynd nhw hefyd, ynddo se? Mae'r ddoi yn ddisgwyl yn iawn, ond fel y pictiwr o beth o'n ni'n meddwl, yr ebol geiffe, ie wir, David Oliver. Ar ddyrchog. Wedi cael y wobr am yr ceffio blwydd gorau yn y gystadleuaeth hyn, yr adran cy yn y sioe frenhinol, yn y llydd dosbarth, yr ebol. Roswen tynor i David Oliver a'i deulu. Dechrau gwych i'r darnod yn enni, David Oliver. Dechrau, a wrth gwrs wrth ennill hyn, fe ffeithiau mlaen nawr i gael gofio, wrth gwrs, bydd yr bencampwriaeth mawr yn dod lan am y cyfle ifanc. Llon gyfechiad y gwresog fyna i David Oliver ar y ferchog yn ddechrau penny gamp i dydd Mawrth fan hyn yn y sioe fawr 2017 yn ennill gyda'r Roswen tenor ym mhencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob dosbarth i ebolion, ebolesi ac adfeirch.
Mae di bod yn fore gwych I David Oliver fan hyn yn dangos Roswen Tenor ar I ore fan hyn yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig, Teip Cob. Dosbarth yr ebolion ebolesi a dyma'r ebol a tha hi llon gyfarchedig gwresog I Roswen Tenor a David Oliver. Mae'n heiddi pob canfoliaeth mae'n gael o'r eisteddle. A diw i'r wedyn ni bod hwn yn ebol yn batrwn bydd yn berffeth I Peter Hussey yn glir.